Йӕ хъайтардзинад ӕмӕ Фыдыбӕстӕйыл ӕнувыддзинад дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Профцӕдисы хӕдзары ацыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Гулуты Хизиры номыл альбомы презентаци. Афӕдзмӕ ввахсыл куыстой Таутиаты Хъазыбег, Владимир Иванов ӕмӕ Сабеты Виктор. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты фронтовикы цардвӕндаг, сгуыхтытӕ, йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ хиуӕттимӕ фыстӕджытӕ, уыимӕ алы азты къамтӕ. Гулуты Вячеславыл ацы аз хъуамӕ Хизирыл сӕххӕст уыдаид 95 азы, йӕ цардӕй ахицӕн фарон. Кадджын мадзалы бацархайдтой йӕ хиуӕттӕ, профцӕдисы ӕмӕ хӕлардзинады хӕдзары минӕвӕрттӕ, уыимӕ ветеранты советы ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытӕ. Авторты ныхӕстӕм гӕсгӕ, альбомы сӕйраг нысан у ветераны сгуыхтдзинӕдтӕ ма рох кӕнын, зӕрдыл дарын цавӕр аргъӕй бафтыд сӕ къухы уӕлахиздзинад, уый. Мӕнӕн ачи гъуддаг хъӕбӕр хуарз мӕмӕ кӕсуй ма мӕн фӕндуй, цӕмӕй кинугӕ ка рацудӕй, кӕстӕртӕ зононцӕ ма кӕстӕртӕ кӕсонцӕ, цӕмӕй хестӕртӕй хестӕрти хузӕн уонцӕ, еуӕхӕн еуӕхӕн курдиадӕ мӕ ес. Сӕ гъуддӕгтӕ хъуамӕ баззайой ӕма сӕ зонӕн, махӕн сӕ фӕлтӕртӕн ног фӕлтӕртӕн куыд сӕ зоной ӕмӕ сӕ цард уыдонмӕ гӕсгӕ куыд аразой, уый тыххӕй.